أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Имам Гъазалияс ИхӀяалда абулеб буго: «اعلم», дуда лъайила, «أن ما عدا الفرائض من الصلوات», гьал ралел фаризаял какал тун хутӀарал какал рикьулила лъабго бутӀаялде. «سنن», суннатал, «مستحبات» ва «تطوعات», гьеб лъабаздего рикьулила. Гьанже гьаб лъабабго определение кьелаха: «ونعني بالسنن», суннат абураб жоялдасан, суннатал какалин абураб жоялдасан нилъеда щиб лъалеб, нилъ вацал? Гьеб буго, «ما نقل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم», аварагасдасан накълу гьабун бачӀараб, «المواظبة عليه», аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъолда тӀадчӀей гьаби гьабулеб букӀанин амуха. Щал гъол какал кколел? «كالرواتب عقب الصلوات», гьале нилъеца ралел щулаго какалда хадуб цере ралел ратибатал, «وصلاة الضحى والوتر والتهجد وغيره». ЗухӀаялъул какги, витруялъул какги, цинги тагьажудалъул какги, хавагьил гурел цогидалги. Жо буго суннатал жал. «ونعني بالمستحبات», мустахӀаббатас нилъее бокьараб жо. Гьеб жо ккола, «ما ورد الخبر بفضله», жиндир хӀакъалъулъ хӀадис бачӀараб, «ولم ينقل المواظبة عليه», гьелда тӀадчӀей абун, тӀадчӀей гьабунин абун жиндалъун баинчӀебха. Гьанже татӀаввугӀатал щалха кколел? ТатӀаввугӀатал гьанже гьал ккола нилъер гъол рокъове жаниве лъугьараб мехалъ балеб какалде релълъунха, яги къватӀиве вахъунеб мехалъ рокъов какги бан унеб гъоб какалде релълъун гьадинал какалха. Гьанже татӀаввугӀатал ккола, «ما وراء ذلك», гьалал хутӀун, церехун рукӀарал хутӀун нахъехунесел какалха, нахъехунесел гӀамалал. «مما لم يرد في عينه أثر», жиндир хӀакъалъулъ асхӀабзабазул рахъалдасан асар баинчӀебха. «ولكنه», кинниги гьеб, «تطوع به العبد», гьеб бугила жиндалъун лъикӀ, цинги лъикӀлъи гьабурабха цо лагъас, «من حيث رغب في مناجاة الله تعالى», ТӀадегӀанав Аллагьасе мунажат гьабизе букӀине, цинги гьеб гӀамал гьабурабха. Гьединабги букӀунила. Гьанже гьал суннатал жал рукӀуна, диналъул вацал, жамагӀаткун цадахъ ралел какал рукӀуна, жиго отдельно ралел какал рукӀуна. Гьанже «سنن الجماعة أفضل من سنن الانفراد». Живго чӀун гьабулеб суннатаздасан жамагӀат гьабун бараб суннат хирияб бугоха. Гьанже «وأفضل سنن الجماعة», жамагӀатазул бищун хирияб суннат кколеб буго жамагӀат гьабун балебха, «صلاة العيد», гӀидалъул как. Гьелда хадуб бачӀунеб буго бакънацӀкӀоялъул как, гьелда хадуб бачӀунеб буго цӀад гьариялъул как. Гьанже живго жиндаго чӀун ралел суннатазул бищун хирияб кколеб буго витруялъул как. Гьанже гьелда хадуб бачӀунеб буго рогьалил какде цебе балеб кӀиго ратибатха. Гьелда хадуб бачӀуна хадуб каказда цере хадур ралел ратибаталха. Хадубги абулеб буго имам Гъазалияс, гьал нилъеца цере рехсарал гьал суннатал гьел рикьулила кӀийиде. «ما يتعلق بأسباب», цо сабабазда хурхарал цо, «كالكسوف والاستسقاء», бакънуцӀ кквейги, цин цӀад гьариялъул каказде релълъун. Киналъе сабаб букӀунеб? Ккуна моцӀ, бана как. Гъоле сабаб бачӀана, как бана. Балеб гьечӀо цӀад, цинги цӀад гьарун как бана, гъоле гъолъеги сабаб. Гьеб бекьулез жигин абулеб буго, бикьула, «إلى ما يتعلق بأوقات», гӀужазда хурхараздегиха. Щигъул витру гӀадал ва гьел гурел цогидалгиха. Витруялъе гӀуж чӀезабун бугелъул. Гьанже, «والمتعلق بالأوقات ينقسم», гьединго рикьула гьал гӀужазда хурхарал жеги, «ما يتكرر بتكرر اليوم والليلة», сордо къоялда жаниб такрарлъулеб цо нухалъ такрарлъиялде. РукӀуна гъол сордо къоялда жаниб цо нухалъ такрарлъулелги, рукӀуна гъол анкьида жаниб цо нухалъ такрарлъулелги, рукӀуна гъол саназда жаниб, соналда жаниб цохӀо нухалъ такрарлъулебгиха. Кинабниги ункъо къисму ккана гьанже. Гьаниса вахарав чияс балагьула, диналъул вацал, жамагӀаталда жаниб щиб бакӀалда мукъсанлъи бугеб, щиб гӀамалалъул бицинеб, цинги щиб гьабичӀого толеб бугилан амулха, элъ, диналъул вацал, цо-цо гьал суннатал какал рачӀого толел рихьараб мехалъ гьезул бицине бокьанаха. Руго ралелги суннаталха, руго рачӀого нилъеда кӀочон таралгиха. Гьанже гьале гьаб сордо къоялда жаниб цо нухалъ гьабулебги буго, диналъул вацал, кинабниги микьго къисмуха. Гьанже тӀоцебесеб щуябго микьалъул щуябго кколеб буго къоялда жаниб балеб щуябго какалъул ратибаталха. Гьанже микьалъулго лъабго ахирисебги кколеб буго зухӀаялъул какги, макьачӀу какдаги бого какдаги балеб авабиназул какги, гьединго къаси рахун балеб тагьажудалъул какгиха. Гьанже бищунго рекъараб, бищунго тӀоцебесеб кколеб буго, диналъул вацал, «راتبة الصبح», рогьалил какил кӀиго ракагӀатаб ратибат. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «ركعتا الفجر», Рогьалил какил кӀиябго ракагӀатила خير من الدنيا وما فيها. Дуниялалдасаги жибго, дуниялалда жаниб бижарабщинаб жоялдаса лъикӀаб бугилан лъе. Гьанже гьелъул гӀужги кидаха байбихьулеб? Гьелъул гӀуж байбихьулин абулеб буго, диналъул вацал, بطلوع الفجر الصادق. БитӀараб рогьел бакиялдалъун. Гьересиябгищ рогьел букӀин абизе бегьула, букӀуна гьересиябги рогьел битӀараб рогьелдаса цебе баккулеб. Гьеб батӀа бахъулеб буго, битӀараб рогьел бачӀунеб буго по горизонту битӀун гӀебедеха, хъахӀлъи. Амма аб гьересияб рогьел абунани битӀун чӀор битӀун гьадин букӀунеб буха, по вертикали гьадин. Гьанже гъолъул гӀуж кидаха борчӀулеб, рогьалил какил кӀиго ракагӀаталъул гӀуж кидаха лъугӀулеб? Гьелъул гӀуж лъугӀула, يفوت وقت ركعتي الفجر بفوات وقت فريضة الصبح. Рогьалил какил гӀуж кида лъугӀулеб? Гьелеб заман лъугӀула гъолъулги гӀуж. Гьеб щибха кколеб гьелъул гӀуж лъугӀулеб заман? وهو طلوع الشمس, гьеб бакъ баккараб заманха. Гьанже кинниги гьаб тӀобитӀиялъе суннат буго, диналъул вацал, гьаб рогьалил какдаса цебехун ккей, суннат буго. Гьанже فإن دخل المسجد, масжидалде лъугьанани, وقد قامت الصلاة, какалъе къаматги гьабулеб бугеб хӀалалъ, فليشتغل بالمكتوبة, гьев чияс гьеб фаризаб как байабила гьеб жамагӀаталда цадахъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугелъул: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. Какде къамат гьабураб мехалъ, цохӀо гъаб жинда къамат гьабураб как гурого, цоги как гьечӀила амуха. Гьанже хадуб гьав, гьаб фаризаяб какалдаса ватӀалъараб мехалъ, тӀадеги вахъун балила гъоб цебе базе кколеб букӀараб кӀиго ракагӀатаб ратибат, ниятги гьабила, дицинин темуна кӀиго ракагӀатаб суннатаб рогьалил какил ратибат базе, цебесебил амун гьабила ният. Гьанже сахӀихӀаб бугин абулеб буго, أنهما, гьеб кӀиябго, تكونان, букӀуна, أداء, тӀобитӀараблъун, ما وقعتا قبل طلوع الشمس. Балагь гьечӀо, нахъ букӀа цебе баниги, бакъ баккилалде цебе кканани, гьеб жо тӀобитӀараблъун букӀунила. Щайгурелъул гъоб рогьалил какил гӀужалда нахъ билълъун гьечӀищха гьаб ратибатги. Гьанже гъоб кӀиялда гьоркьоб тартиб, гьеб жо суннат бугоха. Ай, цебе бай суннат бугин абичӀо нилъеца, амма нахъ баниги тӀобитӀун кколеб бугоха. Гьанже суннатаб бугин аб буго, бищунго суннатаб къагӀидаха, أن يصليهما في المنزل ويخففهما. Гьелеб рогьалил какил кӀиго ратибат рокъо бай бугила бищунго лъикӀаб. Рокъоги бан, гьеб мехалъ вачӀунила масжидалде, гьеб бакӀалда масжидалде щвараб мехалъ балилаха кӀиго ракагӀатаб тахӀият. Цинги гьев чи гӀодов вукӀун чӀелилаха, гъоб фаризаяб какалъе къамат гьабизегӀан. Гьанже гьеб фаризаяб какалъе къамат гьабураб мехалъ какги балила, цоги как баларила гъоб тахӀияталдаса хадуб. Гьанже гьеб рогьалил какги бан хадуб, хадуб суннат базе батани, ратибатги балаха рогьалил какил, базе батичӀунани, гьаб как бараб бакӀалда чӀелила гьав, зикруялда, пикруялда чӀелила гьав гӀодов вукӀун, вирда гьайзе ратани, вирда гьалила бакъ баккизегӀан, цинги зикру гьабилила, гьеб къайдалъ чӀелилаха. Гьанже кӀиабилеб как ккана нилъер راتبة الظهر, къаде какил ратибат. وهي, гьебги ست ركعات бугин абулеб буго. Анлъго ракагӀат бугин абулеб буго гьебха. КӀиго ракагӀат بعدها وهي سنة مؤكدة. Къаде какда нахъа балеб бугилаха кӀиго ракагӀат, гьебги цӀакъ суннатаб бугила цебе балеб ункъо ракагӀаталдасан. Гьанже وأربع قبلها, цебе балеб ункъо ракагӀатха, وهي, гьеб أيضا سنة бугилаха, суннатаб бугила гьаб, гьаб кӀиго ракагӀаталде гъолъул суннатлъи бахичӀунанигиха. Абу Гьурайратасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес абунила: من صلى أربع ركعات بعد زوال الشمس, бакъ завалалде щун хадуб, цадахъ банухъун гьетӀидал, щив чи вугони жинца ункъо ракагӀат байдал, يحسن قراءتهن وركوعهن وسجودهن, гьес гьелъул къираатги цӀалиги берцин гьабун, рукугӀги берцин гьабун, суждаги берцин гьабун щив чи ватананигиха, صلى معه 70 ألف ملك, 70 малаикас как балила гьев чигун цадахъ. يستغفرون له حتى الليل, сордо бачӀинегӀан мунагьал чури тӀалаб гьабулел рукӀунила гьелъие. Гьединго гьаб къагӀидалъ гьалда тӀадчӀи гьабулев вукӀанила аварагиха, гӀалайгьиссалату вассалам, рокъоб рогьалил ратибатги бан, масжидалда тахӀият базе вачӀунха. Гьанже хадуб лъабабилеб как кколеб буго нилъер راتبة العصر, бакъанил какда цебе балеб ункъго ракагӀат. Абу Гьурайратас бицунеб буго, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан бицанин абун: رحم الله عبدا, Аллагь гурхӀулила гьединав гьев лагъасда, صلى أربعا قبل العصر, бакъанил какда цебе ункъо ракагӀат жинца барав. Ункъабилеб как ккола, диналъул вацал, راتبة المغرب, маркӀачӀул какил ратибат. Гьеб кӀиябго цинги ратибатги буго нилъер, диналъул вацал, маркӀачӀул какги бан хадуб балебха. Гьанже وأما الركعتان قبلها, гьанже маркӀачӀу какда цебе бугищха ратибат? Гьеб кӀиявго гьелда цебе кӀиго ракагӀат абунани, как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гьоркьоб балеб, على سبيل المبادرة. فقد نقل عن جماعة من الصحابة. АсхӀабзабасан цо жамагӀаталъа накълу гьабун бачӀанила, гьеб как балеб букӀанила гъосха гӀедегӀин гьабун. قال عبادة أو أنس, гьез абулеб буго, كان المؤذن, доб заманаялъ, асхӀабзабазул заманалъ будун вукӀанила, إذا أذن لصلاة المغرب, маркӀачӀу какде как ахӀулеб мехалъ, ابتدر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم السواري. ГӀедегӀун рачӀун рукӀанила асхӀабзаби масжидалда жанире, щивас кколеб букӀанила гьаб масжидалда жаниб хӀуби, хӀубиялда нахъе гӀедегӀулел рукӀанила гъол, щибизе? Хех гьабун гьалаб кӀиго ракагӀат маркӀачӀу какда цебе балеб базеха. Гьезул цо-цояз абулеб буго, كنا نصلي, ниж рукӀанила как балел кӀиго ракагӀатха маркӀачӀу какдаса цебе. حتى يدخل الداخل, масжидалда жаниве лъугьунев чи лъугьизегӀан, فيحسب, гьес хӀисаб гьабулеб букӀанила жаниве лъугьарав чияс, أنا صلينا, киназул лъалеб букӀунелъул маркӀачӀу какда цебе как базе букӀинха. Гьанже гъол жаниве лъугьарав чиясда ракӀалде кколеб букӀанила, гьаз как банадайилан абун, гъоз гьикъулеб букӀанила нужеца фаризаб как банищила абун. Ай, маркӀачӀу какда хадуб балеб ратибат балел ратилин гъол абун ракӀалде ккунха. Гьанже гьадаб жо, гьаб, وذلك يدخل في عموم قوله صلى الله عليه وسلم, аварагасул гӀамлъиялда гъорлъе лъугьун гьадаб какха, щиб гъоб аварагас абураб? بين كل أذانين صلاة لمن شاء. ЦохӀо маркӀачӀу какда цебе гуро гъоб бугеб. Гъоб буго гьалаб как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гьоркьоб, щив чи вугонаниги жив жиндие бокьунха как базе, байила гьес гьеб къамат гьабиялдаги как ахӀиялдаги гьоркьоб абун буго аварагас. АхӀмад ибн ХӀамбал, рахӀимагьуллагь, гьев имам вукӀун вуго, يصليهما, гьеб кӀиябго как балевха маркӀачӀу какдаса цеве. فعابه الناس, гӀадамаца гӀайиб чӀванила гьесда. فتركهما, гьес гьеб кӀиябго как бай танила. فقيل له في ذلك, гьелъул хӀакъалъ гьесда гьикъараб мехалъ гьес абунила: لم أر الناس يصلونهما, гьеб кӀиябго как балел жидеда гӀадамал рихьулел гьечӀила. فتركتهما, жинцаги гьеб танила. وقال, цинги гьес абуна: إن صلاهما, гьеб кӀиябго как банани балев чияс, في بيته, жиндирго рокъоб, أو حيث لا يراه الناس, гӀадамазда бихьулареб бакӀалда, فحسن, гьеб берцинго букӀинила. Гьанже, ويدخل وقت المغرب, маркӀачӀул какил гӀуж байбихьула, بغيوبة الشمس عن الأبصار, беразда бихьулеб бакӀалдасан бакъ тӀерхьидал. Гьеб киб бугеб? في الأراضي المستوية التي ليست محفوفة بالجبال. Сверухъ мугӀрул гьечӀеб бакӀалда, ай, битӀараб бакӀаздаха. Гьанже, فإن كانت محفوفة بها في جهة المغرب, гьанже мугӀруца жаниб бачараб батаниха бакъ тӀерхьул рахъалда, فيتوقف إلى أن يرى إقبال السواد, гьаб чӀегӀерлъи сверизегӀан гьев чи балагьун чӀелила. من جانب المشرق, бакъ баккул рахъалдасан. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугелъул: إذا أقبل الليل, сордо сверараб мехалъ, وأدبر النهار, цинги къоялъ мугъги сверараб мехалъ, فقد أفطر الصائم, кӀал ккурав чияс кӀал биччалила. Ай, маркӀачӀул какил гӀуж байбихьулила. Гьединго Ибну ГӀумарица абулеб буго, гьесги нахъе бахъанила кӀиго цӀва баккизегӀан маркӀачӀул какха, гьесги кӀиго гъарабаш тархъанила. Гьанже щуале как кколеб буго, диналъул вацал, راتبة العشاء الآخرة. Богол какда хадуб балеб ратибатха. Гьебги ункъо ракагӀат бугин абулеб буго, богол какдаса хадуб балебха. ГӀайшаца бицунеб буго, радияллагьу гӀангьа, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀанила, يصلي بعد العشاء الآخرة أربع ركعات ثم ينام. Богол какдаса хадуб ункъо ракагӀатаб ратибатги бан кьижулев вукӀанила авараг. Гьанже, ومهما عرفت, дуда лъайдал, الأحاديث الواردة فيه, гьал нилъеда цере рачӀарал хӀадисал, فلا معنى لتقديره, гьезие такъдир гьабизе магӀна гьечӀин абулеб буго имам Гъазалияс. Гьанже аварагас абулеб бугелъул: الصلاة خير موضوع. Нилъее диналда жаниб лъураб жоязул бищунго хирияб бугилаха как. فمن شاء أكثر, бокьарав чияс цӀикӀкӀун балила, бокьарав чияс дагь балила гьеб. Гьанже, فإذن, цинги гьеб мехалъ, اختيار كل مريد من هذه الصلوات, щивав бокьарав чиясул ихтиярха гьаб каказдасан, بقدر رغبته, гьесул хьулалъул къадаралдалъун букӀунила, في الخير, лъиялъе. Гьанже нилъеца гьаб цебехун рехсараб жоялдасан загьирлъана, диналъул вацал, цояб как цоялдасан суннатаб букӀинха цӀакъго. Гьанже وترك الآكد أبعد. Гьеб цӀакъго суннатаб жо тейги нилъее рикӀкӀадасеб жо бугила. لا سيما хасго, والفرائض تكمل بالنوافل. Гьалал нилъеца ралел фариза какалги лъидалилаха, камиллъулел ругелила гьалал цере-хадур ралел ратибатаца. Ай, гьал цере-хадур ралел ратибатаца рацӀцӀунила гьаб фариза каказулъ ккараб мукъсанлъиха. فمن لم يستكثر منها, гьел ратибатасан щив чи вугони жинца цӀикӀкӀун гьабичӀевха, يوشك ألا تسلم له فرائضه من غير جابر. Жиндие гъоб фаризаяб как сах-саламат лъанадай абун щаклъи бачӀунила гъосие. Анлъабилеб как кколеб буго, диналъул вацал, витруялъул как. Анас ибн Маликица абулеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀанила, يوتر بعد العشاء بثلاث ركعات, боголил катаса хадуб лъабго ракагӀаталъул витруялъул как балевха. Гьес гьеб тӀоцебесеб ракагӀаталда цӀалулеб букӀанила سبح اسم ربك الأعلى, кӀиабилеб ракагӀаталда قل يا أيها الكافرون, лъабабилеб ракагӀаталда قل هو الله أحد цӀалулеб букӀанила. Гьанже бегьула, диналъул вацал, витру базе цохӀо салам кьеялдалъунха, ай лъабго ракагӀатги бан цо салам кьеялдалъун. Бегьула кӀиго ракагӀатги бан, цо ракагӀатги бан кӀиго саламаздалъунги тӀубазе бегьула витруха. وقد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас витру гьабунин абулеб буго, بركعة وثلاث وخمس وهكذا, 11 ракагӀаталда щвезегӀанха. Руго риваяталха, 13 ракагӀаталда щвезе абулебги буго, цинги буго 17 ракагӀаталда щвезегӀан банилан абулелгиха. Гьанже анкьабилеб как кколеб буго, диналъул вацал, нилъер зухӀаялъул какха. Гьабги абизе бегьула нилъеда кӀочон тараб какилан абунха. فالمواظبة عليها, гьелде тӀадчӀей гьаби, من عزائم الأفعال, тӀадегӀанал пишабасан бугила гьеб. ТӀадегӀанал амрабасан бугила гьеб, وفواضلها, гьел хириял амрабасанги бугила. Хирияб как бугила гьеб, أما عدد ركعاتها, гьезул ракагӀатазул рикӀкӀен абунаниха, فأكثر ما نقل فيه ثماني ركعات, накълу гьабураб жаздасан 8 ракагӀат бугин абулеб буго. روت أم هانئ, Умму Гьаниица бицунеб буго, гьей ккола ГӀали асхӀабасул яц, رضي الله عنهما, أنه صلى الله عليه وسلم, аварагас банин абулеб буго гьелъха, الضحى ثماني ركعات, 8 ракагӀат, أطالهن وحسنهن, гьес гьеб букӀине кколеб хӀадалъ халатги гьабунила, берцинги гьабунила гьеб микьабго ракагӀатха. Гьанже гьелъул гӀуж кидаха байбихьулеб, диналъул вацал, гьелъул гӀуж абулеб буго ГӀали асхӀабас, رضي الله عنه, абулеб буго, أنه صلى الله عليه وسلم, аварагас, كان يصلي الضحى ستا في وقتين. Гьас абулеб буго, анлъго ракагӀат балеб букӀанила аварагас кӀиго гӀужалда жанибха. إذا أشرقت الشمس وارتفعت, бакъ баккараб мехалъ, гьебги хучул манзилалъ борхараб мехалъха. فما قام وصلى ركعتين, кӀиго как балеб букӀанила гьеб мехалъ. وهو أول الورد الثاني من أوراد النهار, къоялъ жаниб гьабулеб вирдаздасанги тӀоцебесеб бугила гьеб. Гьанже, وإذا انبسطت الشمس, бакъ тӀибитӀидал, وكانت في ربع السماء, зобалазул ункъил бутӀаялде щведал, من جانب الشرق, бакъ баккуралдасан, صلى أربعا, гьеб мехалъ ункъо ракагӀатги балеб букӀанила тӀаде. Къокъго абунани, диналъул вацал, гьеб зухӀаялъул гӀуж байбихьулеб буго хочол манзилалъ, гьадаб бакъ баккараб, эхеде борхараб гӀужаласан байбихьараб къаде как щвезегӀанха. Микьабилеб как кколеб буго, диналъул вацал, гьабги нилъеца цӀакъ къанагӀат чияс балеб как бугоха гьаб, лъаларого гьеб батила ракӀалде щвезе букӀине. Гьеб ккола إحياء ما بين العشاءين, маркӀачӀуги боголил какда гьоркьоб балеб как буго гьебха. Гьеб какалда абула авабиназул какилан абунха. وهي, гьебги, سنة مؤكدة, цӀакъго тӀадчӀей гьабизе кколеб суннат буго гьеб. ومما نقل عدده من فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم بين العشاءين ست ركعات, аварагасдасан накълу гьабун бачӀараб жо буго, гьелъул ракагӀат бугила анлъго ракагӀатилан абунха. Бегьула гъоб кӀи-кӀиккун базе, бегьула цадахъго базе. Гьанже, ولهذه الصلاة فضل عظيم, кутакалда кӀудияб кири бугила гьале гьаб какалъеха. Бала маркӀачӀу как, бала кӀиго ратибат, гьелда хадуб бала гьале гьаб авабиназул какха. وقيل, абуна, إنها المراد بقوله تعالى, гьеб бугилаха доб Аллагьу ТагӀалас Къуръаналда абураб рагӀиялъул магӀнаги, гьелъул мурадги гьале гьаб как бугила. Щиб Аллагьас абураб, بسم الله الرحمن الرحيم, تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Жодор хьалбал цинги рорхулелаха, тӀаде рорхулел регараб бакӀалдасанилан абунха, ай маркӀачӀу какдаги гьоркьоги гьале гьаб как базейилан абун. Гьеб бугила мурад цинги ТӀадегӀанав Аллагьасул гьаб рагӀиялдасанги. وقد روي, бицана, عنه صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан, أنه قال, гьес абуна: من صلى ما بين المغرب والعشاء, цинги маркӀачӀул какдаги бокьола какдаги гьоркьобго щив чи вугониги жинца как бан гьеб, فإنها من صلاة الأوابين, гьеб бугилаха авабиназул каказасан. Гьединго абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: من عكف نفسه, щив чи вугониги жинца тӀадчӀи гьабун жиндирго нафсалда, ما بين المغرب والعشاء في مسجد جماعة, гьале гьаб жамагӀаталъул масжидалда маркӀачӀул какдаги бокьола какдаги гьоркьоб, لم يتكلم إلا بصلاة أو قرآن, жинца гьале гьаб какги бан, цинги цо Къуръан цӀалун, игӀтикафалда гьедин вукӀав щив чи вугонигиха, жинца жиндирго нафсалда тӀадчӀиги гьабун, гьале гьаб къайдаялъ вукӀун, كان حقا على الله, Аллагьасе хӀакъ букӀинила гьесие, ай Аллагьас тӀаде босулила, أن يبني له قصرين, кӀиго хъала гьесие базе алжаналъул рокъоб. Гьанже гьеб مسيرة كل قصر منهما 100 عام, щибаб хъалаялъул манзилги букӀунила 100 соналъул вилълъанхъизегӀанасеб манзилха. Гьединго тӀаде босанила Аллагьу ТагӀалаяс, يغرس له بينهما غراسا, гьеб кӀиябго хъалаялда гьоркьоб гьесие ахъ гьабизеха, ахъ гьабизе. لو طافه أهل الدنيا, дуниялалъул агьлуялъ гьеб ахъ тиранани, لوسعهما, кинабго дуниялалъул цинги гьеб агьлуялъе гьениб бакӀ гӀезе букӀанила. Я Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги гьал рехун тарал суннатал чӀаго гьаризе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.